i Llyfrgell Brychdyn. Rydyn wedi ein lleoli o fewn ysgol gynradd Brychdyn. Rydym ar agor i chi ddod i mewn, taro golwg ac edrych o gwmpas i ddewis llyfrau. I gadw bawb yn ddiogel, rydym yn gofyn i bawb ddefnyddio hilif diheinsio ac rydym yn glanhau yn rheolaidd. Rydym yn gyfyngu ar nifer o bobl yn y llyfrgell ar yr un pryd, ac mae gennym system un ffordd ar waith. Mae'n staff gyfeillgar yma i'ch helpu chi. Dewch draw ac fe wnawn eich tywys o gwmpas. Bydd angen i chi ddarparu eich enw a'ch rhif ffôn at ddibenion olrhain a diogelu. Gallwch archebu llyfrau trwy'n gwasanaeth dewis a chasglu a'i chasglu wrth y counter. Yna, gallwch bori drwy'r silffoedd a dewis o blith rhai o'n llyfrau gwych. Mae ein staff bob amser yn hapus i'ch helpu. Mae gennym gyfrifiaduron a chyfleusterau argraffu ar gael hefyd. Unwaith rydych chi wedi dewis eich llyfrau, gallwch ddilyn y system un ffordd allan o'r adeilad. Rydym yn gobeithio eich bod wedi mwynhau eich ymweliad ac rydym yn gobeithio eich gweld eto'n ddeian.